Wedi'n gweld y dyrfa yma heddi, ond mae ddod i bod hefyd, odrych ar nhw, maen nhw'n eistedd am yna yn eisteddle ar rownd, a dim ond bach i chi gweld fan hyn ar y sgrin, mae'n reit rownd y top yma. Mae bob un yn maen nhw'n sefyll a tre gwthio gael lle weld, a mae yma heddi, mae rhyw fwrlwm, a fel mynd yma a Pecampwr. Mae wedi cyrraedd boes. Mae yn y gylch. Cai Edwards a'i frawd Dion. A'r heffer Baby Guinness ar fi'n mynd o dan y morthwyl. Dafydd, jyst atgoffa ni, pan bod hon mor sbesial? Wel, beth sy'n ffodus iawn, nes i beirniadu hon ôl mis Mai yn Darlington, o'n i'n neud yn y beef event, o'n i'n beirniadu'r adran yr lloiech, y baby beef yn un ôl mis Mai, a hon oedd yn Pecampwr i dod hynny. A chod, o fi'n handlo, chi sefyll tu ôl i, mae'r lled sy'n di, mae'n galed, mae'n smart, a mae'n heffer, unwaith chi'n lai ffenni ar y dwylo, mae'n heffer sy'n mynd yn well o hyd o hyd. A chod na, weles i rhywbeth yn ei dod o'n i fe, yna'n Pecampwr i dod hynny. Mae'n rhaid bod fi'n deall rhywbeth, achos mae di ennill hefyd eto. O'n i jyst yn ei weid, mae rhaid bod ti'n deall rhywbeth, achos oedd y potensial yna oedran ifanc. Oedd. Reit te, mae'r gwerthu wedi dechrau. Felly, fe dawyla i am eiliad te, boes, i ni gael clywed yr arwerthwr wrthi. 4,000 bid, at 4,000 bid, just help yourself. Mae di dechrau derfel yn 4,000. 4,000 bid, O di. 4,2 yn y bid, 4,5. Mae'n dechrau symud nawr, ei fi'n slo fach nawr lan. 5,000 bid, 5,000. 5,000, 5,2, 5,5, 5,5 yn y bid, 5,5, 5,8, 5,8 bid, at 5,8 Mae pawb wedi distewi chydig nawr i wrdo. Greg Wallace yw e fewn. James at 5,8 bid, at 5,008. Ac ysau at y 6,000. At 5,8 bid, 5,008 bid, then at 5,8 bid, 5,8 bid, 6,000. You'll have to shout him at 6,000 bid, James, you're out. At 6,000 bid, you're out on the ring side. At 6,000, I'll take two. At 6,000 bid, at 6,000 bid, that is 6,000 bid. The bid's with you, Geraint. At 6,000 bid, James, you're out. At 6,000 bid, I'll take two now. Beiriad yn rhoi byd There's nawr. £500 luck on it at 6,000 bid. Pint o look. Beiriad newydd rhoi pris fy'n nawr. 6-2, come on, 6-2, 6-2 in a bit, 3 in a bit, that is Beiriad mewn derfel. 6-4 in a bit, that is 6-4 in a bit, A that is dwi'n 6-4 meddwl, os dwi'n gallu gweld iawn os yn gorau yn ligad, dwi'n meddwl taw Castell Howell sy'n mynd. 8 if you like, 6-8 bid, going singles if you go quick. Mae'r arwerthwr yn goffo gweithio no, mae wedi lawr i gant. I bids o gant. Wedi croesi 7,000. That is 7,000 bid, 7-1 then, at 7 bid, 7 in a bit, that is 7 bid. Ie, dyna Greg Willis fyna. 7-1-2, Mae'n o'n dal mewn. 7-2 in a bit, that is 7-2 bid. At 7-2 in a bit, that is 7-2. 7-2, 3, any good, sir? 3. 4, if you like, 7-4. 7-4 in a bit, that is 7,400 bid. 5, at 7-5. Greg Wallace yn iawn, mae'n 7,500. At 7-6 in a bit, that is 7-6 in a bit. Lliw na chanto no, mae'n arian. Mae'n diffydd arian nawr, ni Milan nawr. 7-8 bid, there's only one place to go. At 7-8 bid, all the way now. Ie, siŵr yn neud. 7-8 bid, all the way, 8,000 now. At 8,000, surely 8,000 bid, 8-2 now, 8-2. 8-2 in a bit, Dros yr 8,000. now 4. At 8-2 bid, 8,002 in a bit, then at 8-2 in a bit, then at 8-2. At 8-2 bid, at 8-2 in a bit, don't shake your head, it looks so disappointing. At 8-2 bid, at 8,002 in a bit, then at 8-2 bid. At 8-2 bid, 8-2, 8-4 if you like. At 8-2 bid, your bid. Yw e fewn o hyd, At ti'n meddwl 8-2 i fod bid, anybody else want to join in? At 8-2 bid, 8-2, 8-4, 8-6, 8-6, 8-6 in a bit, then at 8-6 bid. At 8-6 in a bit, then at 8-6 bid. Dwi'n beirniad ddim yn cael ei ffordd eto. Na, dwi'n mae'n gwybod ffordd gael e. Oedd y bid dwythan, a dyna roi oedd y diabl. Odi. A mae'r bid nesa'n dilyn yn go glaw. And 8,600 selling across the ring. 8-8 if you want to come back. At 8,600 across the ring and away. All done then at 8,600. And a great credit to Edward Brothers. Thank you, 8,006. 8,600. Catherine Jones, Castle Howell Foods and to Brian Jones. Thank you very much and to Brian as A Castell Howell. Brian Castell Howell. O ddim yn mynd i stopi Dafydd. Na, da iawn e, gweud y gwir. Da iawn. Am ddyn, boes, sy'n gefnogol i bob dim sy'n ymwneud â chefn gwlad ac amaethyddiaeth. Catherine, mae'n ddod nawr. Dyma hi'n dod. Ie, Catherine. Llongfyrchiadau mawr iawn i'r teulu. Mae'n y teg i nhw. 8,600 yn bris teg. Bris da, ore, bris da, gweud y gwir. Beth am y pris na, Derfel?
Ware teg, oedd e'n uniannol, mae'n effer a hanner apno bod, gallai fe'n digwydd i deulu fel mae'r ni wedi gweud gynnau, mae Gwyn wedi cael i rewardio am y gwaith mae'n wedi gwneud, mae'n 31 o flynyddoedd, wedi ennill ydi a mae'n wedi cael pris da. Pris teg. Darfan gorchiadau. Sir Clwyd wrth gwrs, y sir nawdd eleni. Clwyd ar y brig yn y Ffaerea a pris teg a theilwng iawn am ei gwaith. 8,600 am Baby Guinness, pencampwr y Ffaerea. Arbennig iawn, ac i ni'n aros yn eiddgar nawr, boes, am yr is pencampwr. Tybed faint neith honno. Honno'n hefer bedigri. Bydd hi yma yn y man wrth i Cai arwen yr hefer allan am y trola. Am Ffaerea i'w chofio iddyn nhw. Llongyfarchiadau gresog i'r teulu. Arbennig. Bydd y champagne yn cael ei agor glats, boes.